millised kogemused on teil maadlusspordiga? Isiklikud kogemused muidugi puuduvad. Loomulikult tean ma Eesti maadluse ajalugu ja jälgin huviga, kuidas meie noored tipud tegelikult maailma vallutavad. Ja kuulates ka neid maadluse inimesi siin kõnelemas, kes on ise maadlejad olnud ja praegu alaliidu juhid või juhivad seda maadluse tegemisi, need on ühed väga väärt inimesed, väga head selles mõttes eeskuju.